które mają być przyjęte do Królestwa mego. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, który w dobroci swojej miłosierdziu księciu Twojego Kościoła, najchwalebniejszemu Michalowi Archanielowi powierzyłeś pieczeń nad ludźmi. Spraw prosimy, abyśmy za Jego łaskawą opieką, wolni od przemocy nieprzyjaciół naszych za życie i w godzinę śmierci, zostali wprowadzeni do chwały wiecznej przed boskie oblicze Twoje przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Благословми Пану. А души вірні змерли przez милосердя Боже, ніх odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Przyjmite nasze pienia, święty Archaniele, które Ci oddajemy, my Twoi czciciele, oby należna Tobie od nas grzesznych chwała, wdzięczność, gorąca miłość wciąż się powiększała. Wspieraj nas modlitwami, w walce dodaj męstwa, walczących doprowadzaj do chwały zwycięstwa. Aniołów zdobyli i z Tobą wiecznie Boga w niebiosach chwalili. I z Tobą wiecznie Boga w niebiosach chwalili. Książę niebios, Michale Archaniele Święty, pomnij zawsze na nas i módl się za nami po wszystkie dni do Syna Bożego. Ubłogosławię Cię, Boże, w zgromadzeniu aniołów Twoich. Módlmy się, Boże, który w porządku przedziwnym wkładasz obowiązki na aniołów i ludzi. Pozwól z dobroci swojej, aby aniołowie, którzy nieustannie są przy Tobie dla wykonania rozkazów Twoich, stali się gorliwymi opiekunami zbawienia naszego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Pomoc Boża, opieka Najświętszej Panny Maryi, Świętego Michała Archanioła, niech będą zawsze z nami, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Książę niebieski, święty Michale, Ty sprawy ludzkie kładziesz na szale. W dzień sądu Boga na trybunale bądź nam patronem, święty Michale. W dzień sądu Boga trybunale bądź nam patronem, święty Michale. Za protektora bądź i patrona, niech nas pomoże Twoja obrona. Uśmiesz czartowską, zuchwalość srogą, bądź przewodnikiem, bądź nam i drogą. Uśmiesz czartowską, zuchwalość srogą, bądź przewodnikiem, bądź nam i drogą. Wisi na krzyżu Pan. Створца неба, плакать за грехи, человече потреба. Ах, ах, на крижу умира, Єсус, очи све завіра. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Дарагія браты і сёстры, перажываем Вялікі Панядзелак Вялікага тыдня. Трываючы ў гэтых днях, асабліва важных для кожнага хрысціяніна, прагнем сёння ўдзельнічаць у святой імшы, на якой будзем маліцца ў наступных інтэнцыях. Адзін з святароў цэлебруе гэтую святую імшу ў інтэнцыі святой памяці памерлага Петра Шведава ў першую гадавіну пасля яго смерці. Таксама Божай міласэрнасці будзем даручаць памерлага Георгія ў 40-ы дзень пасля яго смерці. Другі святар моліцца за памерлага Вацлава Бражыцкага 2 месяцы пасля смерці. Будзем давяраць гэтых памерлых Божай міласэрнасці, прасіць, каб добры Бог злітваўся над імі, дараваў грахі, правіны, людскую слабасць і дазволіў цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. На пачатку перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна ўдзельнічалі ў этой найсвяцейшай ахвяры. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie przez zasługi mękę Twojego jedynego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Гэта кажа Пан: Вось слуга мой, якога я падтрымаю, выбраннік мой, якога ўпадабала душа мая. Я спаслаў духа свайго на яго. Ён прынясе народам правасуддзе, не будзе крычаць і не будзе ўсклікаць. На вуліцы не будзе чутна голас яго. Ён не зломіць надломанай трасціны і не пагасіць тлеючага кноту. Для праўды прынясе ён правасуддзе, не аслабне і не надломіцца, пакуль не ўстановіць правасуддзе на зямлі. І наказаў ягоных чакаюць астравы. Так гаворыць Пан Бог, які стварыў нябёса і прастору, які умацаваў зямлю і тое, што выходзіць з яе, даючы жыццё народу, які на ёй, і дух тым, хто па ёй ходзіць. Я, Пан, паклікаў цябе ў справядлівасці, І ўзяў цябе за руку і сфарміраваў цябе і учыніў запаветам для людзей, святлом для народаў, каб ты адкрыў вочы сляпым і з вязніцы вывеў палонных, з дому зняволеных тых, хто жыве ў цемры. Гэта Слова Божае. Пан моим światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Pan Gdy mnie otoczą złoczyńcy, którzy chcą mnie pożreć, oni sami, moi wrogowie i nieprzyjaciele, chwieją się i padają. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Nawet gdy wrogowie staną przeciw mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu, choćby napadnięto mnie zbrojnie, nawet wtedy zachowam swą ufność. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Chwała Tobie, Królu wieków. Witaj, nasz Królu i Zbawicielu, Ty sam zlitowałeś się nad grzesznymi. Chwała Tobie, Królu wieków. Pan z wami. I z duchem Twoim. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Chwała Tobie, Panie. За 6 дзён перад Пасхай прыйшоў Езус у Бэтанію, дзе быў Лазар, якога Езус уваскрасіў. Прыгатавалі яму там вячэру, і Марта прыслугоўвала, а Лазар сядзеў разам з ім пры стале. Марыя ж узяла фунт каштоўнага пахучага алею з сапраўднага нарду і намасціла яму ногі і абцёрла сваімі валасамі ногі ягоныя, і ўвесь дом напоўніў пах алею. Сказаў тады Юда Іскарыёта, адзін з вучняў ягоных, які збіраўся выдаць яго: «Чаму не прадалі гэтага пахучага алею за 300 дынараў і не раздалі убогім?» А сказаў гэта не таму, што клапаціўся пра убогіх, але таму, што быў зладзеем. І, маючы каліту, забіраў тое, што туды кідалі. Сказаў яму Езус: «Пакінь яе. Яна захавала гэта на дзень майго пахавання. Убогіх заўсёды маеце пры сабе, а мяне не заўсёды маеце». І шмат хто з юдэяў, даведаўшыся, што там Езус, прыйшоў не толькі дзеля Езуса, але каб таксама убачыць Лазара, якога ён уваскрасіў з мёртвых. Першасвятары ж пастанавілі забіць і Лазара, бо многія з юдэяў адыходзілі ад іх і верылі ў Езуса. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Umiłowany w Chryście Panu, braty i siostry. Niedziela i Пальмова, i мы пачалі Вялікі тыдзень. Это не толькі канкрэтны час, але гэта асаблівы час, калі мы разважаем муку, пакуту Езуса Хрыста. Яшчэ больш. Езус ідзе поўніць волю свайго Айца, ідзе споўніць мэту свайго жыцця, збаўленне свету. Езус Хрыстус ідзе, свядомы таго, што яго чакае. Ён свядомы, што мука, цярпенне, якое ён будзе зносіць, ён будзе праводзіць гэта ўсё ў самоце. І хацеў быць сярод людзей, каб былі побач яго тыя, каго ён будзе збаўляць. Але у сучасным свеце, калі тэмп жыцця вельмі хуткі, калі столькі клопатаў, заняткаў, працы, мы часта не заўважаем таго, што вельмі важна для развіцця нашага духоўнага жыцця. Мы замкнутыя ў сабе і можам не заўважыць Езуса церпячага, які таксама хоча быць побач тых, хто таксама церпіць. Ён прагне, каб мы таксама былі чулыя, заўважалі тых, хто патрабуе нашага сэрца, нашай дабрыні. Каб мы былі чулыя на патрэбы другога чалавека. Вялікі тыдзень — гэта, можна сказаць, час рэкалекцый, асаблівых рэкалекцый, калі Езус прамаўляе не столькі словам, не сколькі сваім жыццём. Страшна ведаць, што Езус быў свядомы сваёй пакуты. Мог гэтага унікаць, мог пазбавіцца гэтага цярпення. Але ён падатны волі свайго Айца. Бо гэта Айцец так запланаваў, і Езус спаўняе гэтую волю. Сёння мы бачым Езуса, які спатыкаецца са сваім сябрам Лазарам, з яго сёстрамі. Ён хацеў бы быць побач тых, хто добры да яго. Такі людскі рух. Напэўна, многія з нас у сваім цярпенні не хацеў бы заставацца адзін. Напэўна, мы хацелі бы быць побач тых, хто дарагі нашаму сэрцу. Не для таго, каб узбурыць нейкую літасць да сябе, каб на сябе звярнуць увагу, але таму, каб быць побач таго, хто неабыякавы да мяне, з кім проста прыемна пабыць і хоць на хвіліну забыцца пра сваю пакуту, сваё цярпенне, пра свой боль. Напэўна, гэтага прагнуў Езус Хрыстус. Напэўна, хацеў быць таксама у папярэдадні сваіх пакутаў, як быццам на хвіліну забыцца пра тое, што яго чакае. Каб адчуць цяпло ў сваім сэрцы, цяпло людзей, якія яго кахаюць, якія яго патрабуюць. І вось на спатканні са сваімі сябрамі адбываецца штосьці дзіўнае. Марыя бярэ вельмі дарагі алей і намашчае ногі Езусу. У звычаі габрэяў было націраць, намашчаць целы памерлых. Але пасля Вялікай пятніцы цела Езуса не паспявалі намасціць з паводу шабата, суботы. І таму намашчанне ног Езуса гэта было сімвалічным намашчэннем цела Езуса на смерць. Гэта яшчэ адзін момант, дзе Езус усведамляў, што яго чакае. І варта звярнуць яшчэ на адзін момант, на Іуду. Ён у сваім каментары быў абураны, што гэта марнатраўства проста так выліць гэты драгацэнны алей. Але, як кажа евангеліст, гэта ён сказаў не таму, што перажываў па бедных, а бо ён набыў апекуном усёй маёмасці апосталаў, грона апосталаў, але таму, што не мог скарыстацца з гэтага, бо прыбытак уцікае, бо ён, як кажа евангеліст, быў злодзеем. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, ёсць шмат людзей, якія могуць ахвяроўваць Богу шмат: свой час, сваё жыццё, сваё здароўе, сваю маёмасць. І, напэўна, ёсць тыя, якія таксама абураюцца на гэта. Мы таксама, слухаючы сённяшнія Евангелі, мы можам убачыць спадзяванне Езуса Хрыста, спадзяванне ж на тое, што і мы можам быць чуламі на патрэбы іншых, хто патрабуе маёй дапамогі. Каб таксама маглі ахвяраваць Пану Богу таксама свой час, сваё здароўе, ахвяроўваць сваё цярпенне іншым праз Яго, праз Езуса Хрыста. Вялікі тыдзень, час рэкалекцый, час больш глубокай задумы над сваім жыццём, а таксама над удзячнасцю, якую можам мы ахвяраваць для Яго, для Езуса. Бо Ён ахвяраваў самога сябе дзеля нас з любові да нас. Бо Ён бязвінны узяў на сябе, на свае рамёны мае грахі, мае упадкі. Езус чакае, што мы будзем удзячнымі Яму праз тых людзей, якіх будзем спатыкаць на шляху свайго жыцця. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які нас збавіў сваёй смерцю на крыжы, скіруем да Бога Айца нашыя просьбы. Молімся за калегію біскупаў і папу Льва, каб Бог надзяліў іх дарамі адзінства, любові і супакою. Цябе просім. Молімся за нашую айчыну, каб Пан Бог захоўваў яе ад усялякіх няшчасцяў. Цябе просім. Молімся за церпячых, каб яны былі саўдзельнікамі мукі Пана. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва за памерлых, за якіх адпраўляецца гэта святая Эўхарыстыя, За Шведава Пятра, якога ўспамінаем у першую гадавіну, за Георгія, якога ўспамінаем у 40-ы дзень пасля яго смерці. Молімся за памерлага Вацлава Бражніцкага, якога ўспамінаем у другі месяц пасля яго смерці. Няхай усемагутны Бог прыме іх душы ў сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся аб здароўі, апеку Маці Божай і ўсе патрэбныя ласкі для Алены і Яна Амбражэвіч. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб шчаслівыя роды для Ганны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы захоўвалі збаўчыя дары, якія Хрыстус заслужыў для нас на крыжы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя просьбы, учыні тое, аб чым мы Цябе просім, згодна з Тваёй воляй, праз Хрыста Пана нашага. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, wejrzyj na sakramentalną ofiarę przez nas składaną i spraw, aby męka Chrystusa, przez którą uwolniłeś nas od potępienia, przyniosła nam życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serce. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże Królu wiecznej chwały przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zbliżają się dni Jego zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania, dni, w których czcimy zwycięstwo Chrystusa nad złym duchem i wspominamy misterium naszego odkupienia. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Piotrze, Georgiju, Wacławie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu, bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec prowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Завітай укрижований, Єзу Христе, przez Twe rany. Święte rany, przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież na swojej opiece. Przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież na swojej opiece. Zawітай укрижований, біч мій сродзи скатований, зора небокі, krwawe potoki, wynieściesz nas nad obłoki. Zorane boki, krwawe potoki, wynieściesz nas nad obłoki. Zawітай укрижований, чернем укоронований, в такій короні, з боляве скроні, мійте на своїй оброні. Módlmy się. Panie nasz Boże, nawiedź swoich wiernych i otocz czujną miłością ich serca, uświęcone przez Eucharystię, aby z Twoją pomocą strzegli zbawiennych darów, które otrzymali dzięki Twojemu miłosierdziu, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś.